Ret eo bezañ kreñvoc'h eget ar re all, mont buanoc'h eget ar re all. Bezañ gouest da lakaat al lien wellañ ha pa vije an avel kreñv-spontus ha pa vije klañv, skuizh-marv, gleb-teil. Ar blijadur vras am eus o vageal gant frankiz eo kenstrivañ d'ar re all da gentañ. Ha gwelloc'h c'hoazh, mont buanoc'h egeto. Hag an dra-se zo mezevellus-kenañ. E miz Genver 2020 em boa graet anaoudegezh gant Thomas. Da poent-se e huree gant kemer perzh er c'hoarioù olimpek war ur vag lien-skañv. Plijet oan bet kenañ o welet nag a volontez a oa ennañ. E miz Gouere 2022 e c'hennegavan gantañ en-dro war pontonoù ar Sabr. Dilezet 'neus ar soñj mont d'ar c'hoarioù olimpek. Tost er bloaz zo e vez o verdeiñ war ur mini c'hwec'h metr hanter-kant. Frankiz, er vag vihan da redek war ar morioù don. Amañ-mañ evit kemer perzh er SAS, ar Sapr, Azorez, ar Sapr. N'eo ket mat lavar an dra-se, me n'on ket prest e gwirionez evit ar redadeg-se, evit ar SAS. Peogwir n'am eus bet nemet ur bloavezh da pleustriñ, da kempenn ar vag, da lakaat ar vag-se d'am d'am stumm, d'am stumm ya, da lakaat ar vag-se d'am stumm neuze. Hag ur bloaz n'eo ket a-walc'h. Gwelet 'm eus pa 'm boa graet 470 evit mont d'ar c'hoari olimpek, ar re a gounit ar c'hoari olimpek o deus pleustret muioc'h eget dek vloaz war ar memes vag. Neuze n'eo ket ur vloaz a ra ac'hanon un den prest evit ar evit ar redadeg-se. Chañs 'm eus d'am soñjiañ peogwir 'm eus echuet ar redadoù kentañ ar bloavezh d'un doare mat, gounezet 'm eus unan hag ar re all ivez e-barzh ar paket kentañ. Ar SAS zo un tamm 'vel ur bleustradenn evit tennad kentañ ar Mini Transat. A-benn bloaz e kemero Thomas perzh er redadenn-mañ. Treuziñ 'reio ar mor Atlantel e-unan. Ambroug a rin anezhañ etrezek ar pal-mañ. Va fal n'eo ket nemet echu ar redadeg-se hag ur un disoc'h mat, met kentoc'h mont pelloc'h eget an dra-se. Da lavaret eo vageal war bigi brasoc'h evel ar Figaro pe ar vag anavezet-tre gant an holl a zo Imoca war ar Vendée Globe. Hag ar pal a zo tremen dre ar redadeg-se evit evit evel ur ur seurt taol-lañs evit evit tremen da bigi brasoc'h ha gant muioc'h a a tud hag evit ober va va vicher benn ar fin marteze. Enfin unan a zo barrek war ar redadeg-se, d'am soñj a c'hell bezañ barrek ivez war ur redadeg gant war bigi kalz brasoc'h hag ne ne cheñch ket kalz a dra d'am soñj. Enfin gwelet e vo. Intérêt à le faire tant que t'es pas au portant VMG. Oui, tant, tant que le vent n'a pas pris sa, sa butée droite, quoi. Qui est par contre hyper important, et là je vous l'ai bien mis sur les routages, le petit cap qui est là où le, où le routage bleu de, de l'arpège arrive. Ils datent de quand là, le, les routages que tu as envoyés, Julien? Thomas hag e gamaraded zo o selaou er studiadenn eus an avelioù evit dervezhioù kentañ ar redadenn. Ar SAS a vez redet hep sikour roudañ dre loarell na liamm ebet gant an douar bras. Pellgomzer ebet, evel ma vo ar Mini Transat a-benn bloaz. Bon départ. Loc'hañ a ra Thomas e penn ar redadeg. Klañv eo, mes e penn emañ. Eürusted an dervezhioù kentañ ne bad ket avat. D'an trede nozvezh e stok ouzh un dra bennak ha torret eo e safran tribourzh. N'eus ket voien da implij anezhañ ken, na da zresañ anezhañ war vor. Dispontus e oa peogwir e oan ket prest da vezañ va-unan gant un dra bennak torret war ar vag. E-pad c'hwec'h dervezh da'm soñj e oan soñjal eus tout ar pezh am eus graet fall marteze e-barzh va vuhez gant dra-se oa displijus-kenañ. Peogwir bezañ da-unan a zo ur seurt frapad psikologiezh da-unan hag e-pad ar frapad-se ne vez ket lavaret traoù mat en va fenn quoi. Et voilà une dorsale, dorsale, endroit où le vent est absent, où toute forme de vie est absente et où toute forme de joie est absente. O tostaat ouzh an Azorez eo souezhet brav Thomas oc'h en em gaout gant ar skiperien all er galmijenn vras. Ha kement a chom dihun e kan dezho er VHF. Goude unnek dervezh war vor ec'h echu Thomas an tennad kentañ-mañ c'hwec'hvet ha 30 diwar 60 bag ar rummajoù. Ah non! Gant ar safran nevez e kuita Thomas an Azorez evit an eil tennad, an distro d'ar sabr. Dans un jour, on a un choix extrêmement difficile à faire. Soit on va au pôle Nord, soit on va au sable. Si on va au pôle Nord, c'est une autoroute, si on va au sable, c'est une route de campagne. Et voilà, en gros, c'est ça le dilemme. Goude bezañ aet war-zu an Nord e tro Thomas re abred hag ec'h en emgav en ur geinenn, e Bavel. An daou gentañ o deus choazet an hent eeun, ar re war-lerc'h en an Nord. Goude dek dervezh mor ec'h echu Thomas er pempvet plas warn-ugent. Erru pemp warn-ugent va redadeg-se a zo diaes din da asantiñ e-keñver tout ar redadegoù all 'm eus graet ba diwar ar gentañ quoi. Donc diaes e oa. Paset 'm eus muioc'h eget kant nozvezh gant frankiz. Hag neuze ret eo din bezañ evel ur c'houplad ganti. Ret eo din selaou frankiz, ret eo din sellout ouzh frankiz. Penaos e ya en-dro da stag ez eus un trouz ispisial. N'ouzon ket da stag ez eo bet torret un dra bennak kempenn anezhi. Ha ret eo din bezañ evel ret eo din bezañ evel ur c'houplad gant frankiz. Ni zo ur c'houplad da zaou. Me ha frankiz, war ar mor. Là, il n'y a pas de vent, il n'y aura pas assez de vent dehors pour que je sois mouillé, tu verras. Tu crois? Tu verras Francky se passer devant toi là. Mais j'avoue que si à, j'avoue que si à 32, toi, Ah. toi t'es bien posé dedans là. PPR, café, short. Pas trop mouillé. Alors moi je suis. Bah toi, avec ton étrave comme ça, t'as de l'eau qui passe au-dessus du bateau tout le temps quoi. Au-dessus de ma tête même. Au-dessus de ta tête. Et quand l'extérieur du bateau est trop mouillé, l'intérieur du bateau est mouillé. Mais je crois que ton bateau, on les appelle les sous-marins un petit peu, non? Ouais. Moi c'est une babouche, mais toi t'es en sous-marin en fait. Le problème c'est qu'ils sont aussi rapides, sauf que moi je plante et toi tu surfes la vague quoi. Tu la surfes jusqu'au bout quoi. Je sautille, sautille sur les vagues. Ouais. Exactement. An dervez-se ema Thomas e c'hourdoni gant e gamaraded eus pol Mini Rosko. E frapa gourdoni a ra e doubl gant e dad, Philippe. Emañ eo perc'henn frankiz, ar pogo tri-mañ, begeg e fri. Ministed all, evel Hugo, o deus Maxioù, bigi nevesoc'h, roun o stamm. Ils étaient très écartés, j'aurais peut-être pris un peu de renfort de gêne. Toi c'est bien, j'aime bien. Tu vois, ce qui est drôle, papa, c'est que j'étais face à cette photo pendant toute ma jeunesse et je savais pas que sur cette photo tu faisais une course, quoi. Je savais pas que tu faisais la mini transat. 93, ça fait 30, quasiment 30 ans maintenant. Ouais. 30 ans, 30 ans, pile 30 ans, pile 30 ans. 30 ans, et toi tu vas faire 30 ans après moi, ouais. Là, il y avait 25 nœuds, je pense, à la sortie, c'était déjà bien musclé. Hein. Tu vois, j'ai quand même un riz dans le Solent et deux riz dans la Grand Voile. Donc c'était quand même bien musclé, mais c'était 25 nœuds. Mais on a eu beaucoup plus après, on a eu 35, 40 nœuds. Ce qui est sûr, c'est que c'était dantesque, qu'il y a eu quand même eu 7 bateaux de retournés, un bateau complètement disloqué qui a disparu. Donc, tu vois, le bateau, le marin, les deux ont disparu. Les deux ont disparu. En fait, on a retrouvé des morceaux du bateau, on n'a jamais retrouvé le marin. C'était Pascal Leys à l'époque. Le GPS est devenu obligatoire après cette course-là, donc c'était la dernière fois où on a traversé l'Atlantique uniquement avec un sextant. On n'avait pas d'autres moyens de positionnement que le sextant. T'es le dernier aventurier, quoi. Enfin, c'est là quand même que tu te rends compte que c'est pas la même aventure, quoi. C'est pas quelque chose d'insurmontable parce qu'on est quand même, il y a quand même plein de personnes qui n'ont pas une expérience de voile très longue et en fait tout le monde arrive à se débrouiller comme on peut et je pense qu'aujourd'hui. Bah, par rapport à son époque. Oui, mais là, surtout, vous avez un parcours qui est beaucoup plus long que le nôtre. Moi, j'avais une qualification de 500 000 à faire. Bah, moi, donc pour faire la course, la SAS, je devais avoir déjà minimum 800 000 en course, donc en course avec les autres, et 1000 000 hors course. Et en plus de ça, on était tellement de monde à vouloir faire la course qu'il fallait le faire le plus vite possible. Deux. Ça marche, c'est quelle marque ça? Plastimo. Plastimo? Plastimo, ouais. Boucle de levage. Elle est où? Elle est où? Bon, il y en a marre. Oui, c'est ça, c'est ça. Voilà. Hop. 3 lampes torches, dont un projecteur. Le projecteur est là. Ouais, tout fonctionne. Ça marche. Une corne de brume aussi. Une corne de brume. Je peux jouer de l'instrument? Elle fonctionne, c'est bon. Elle fonctionne. Thomas, ça y est, hein, j'ai reçu, donc ça c'est le dernier avenant, on a le parcours, c'est le parcours numéro 3, hein, c'est donc celui qui descend en sud tout de suite. Tu vois, donc on va aller jusqu'au... Ouais, ouais. On va se faire défoncer hein, par les Maxime. Ben ouais, je sais, ouais, mais qu'est-ce que tu veux que je te dise? Er c'hontrol d'ar pogo tri ez eo ar Maxi gwelloc'h gant avel a-dreuz. Gouest eo da zougen muioc'h a lien. Avel drever zo gortozet en deun war bourzh hir kentañ an duo Concarneau. Ur redadenn e doubl ema Thomas e vont da redek gant e dad. Pevar bloaz zo e 2013 e oant bet perzh dija hag echu da drede. Pevar bloaz zo, va zad a oa mestr un tammig war ar vag, va zad a ouie penaos lakaat ar vag da vont buan. Ar mare-mañ, un tammig ar c'hontrol eo, quoi. Kemeret meus Va blas war ar vag, hag mez an tammig mir ar mestr, enfin gwelet vo. Kenañ eo an avel. E korf eizh eurvezh hepken e tapont ar sapr hag emaint neuze da zekvet. Goude bezañ troet, da zistreiñ tost d'an avel e tibaseont unan hag unan a bigi dirazo. Goude daou zervezh merdeiñ e c'hounezont an eil plas. Evit bezañ skipper mat e rank an den bezañ atletour mat ivez. Er miz goude an duo Concarneau eo e porzh ar Forest-Foenn e kejañ gant Thomas. E pol Penn-ar-Bed ar redadegoù war ar mor-don. Dibabet eo bet gant eizh den yaouank all dindan pemp plas warn-ugent evit kemer perzh er Challenge Espoir. Ne chomo nemet er gounezer goude an holl gevezadennoù. Emañ a vo stummet ha gopret e-pad daou vloaz da vihanañ ha betek pevar bloaz marteze evit kemer perzh e redadegoù disheñvel ar rumm Figaro. En o zouez ar Solitaire du Figaro ken brudet. Oh la vache. Gounit ar, ar, an dibab-se avait fait un accélérateur de carrière et égalé setu, enfin, n'eo ket, n'eo ket rak n'out ket ken dibabet war sud-mañ ne c'hellez ket ken ober bagal ha peus ket al live, met un doare eo da vont kalz buanoc'h hag a tapout tout ar skiant prenañ buanoc'h c'hoazh quoi. Bez eus pennoù bras evel Franck Cammas, en deus gounezet Armel Lecléache, François Gabard. Tamm la en deus gounezet neuze ar Challenger pevar bloaz zo. Hag e fin e darempred gant HTMB hag ar Rannvro Breizh erruet pe o kentañ eus ar Solitaire du Figaro, donc ar redadeg a-bouez kenañ. Moi je suis pas en virement quand tu veux. Allez, ça va rentrer. E bourzh pep bag tri c'hevezer, pep hini d'e bost, ha cheñchet e vez karg pep hini da bep troiad. E-touez ar varnerien ez eus skiperien vrudet, Jeanne Grégoire, renerez ar Pol, Erwan Tabarly, Yann Elies. Goude dezhañ kaout un tamm douetañs emañ Thomas da fin a sizhunvezh kevezadennoù e-touez an tri skipper dalc'het evit un eil sizhunvezh dibab. Vraiment, me meus ur chañs diwar teir da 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 tapout marteze ur, ur Figaro evit ar bloaz a zeu neuze ya a-raok ar sizhun-se me me moa ur chañs diwar nav, aze ur chañs diwar teir. Ya, bah, c'hoant 'meus ober Figaro evel-just, c'hoant 'meus ober Figaro hag marteze e vin rediet da da laosk va mini frankiz bah, d'am zad evit ar bloaz o tont. Met laouen e vefen. Evit an eil sizhunvezh dibab emañ ar gevezerien war bep a Figaro. Meur a dro a reont an eil war-lerc'h eben, ken a c'hounezo an hini gwellañ anezho. Evel Evel just diputet kenañ on peogwir 'm eus ket gounezet c'hoant 'm boa tapout ar raktres war ar Figarotri. Da'm soñj 'benn daou pe tri devezh e vin laouen da adkregiñ da vageal ar frankiz ha gant tout va mignoned e Rosko gant ya setu gant ar skipailh brav am eus e Rosko setu. Tu veux un bout? Merci. Tu veux un moite-moite ou quoi? Non, non, c'est bon. Ah, tu veux la moitié? Pas très chaud. Ouais, vas-y, prends. Mes potes, ils sont en master, ils font des stages, ils vont être embauchés. Moi, je me retrouve juste avec une licence pour laquelle j'ai à peine bossé. J'ai même pas réussi à bosser. Et je suis même pas fier de l'avoir validé au final. Et ouais, moi j'aurais bien voulu aller plus loin. J'ai l'impression de même pas être capable d'aller plus loin dans mon projet scolaire. Et là, je me retrouve dans une impasse dans mon projet sportif. Donc, Ouais. C'est dur, hein. Ah, ça t'ouvre, ta licence t'ouvre des portes quand même. Et puis, voilà. Et puis moi, bah, moi j'ai vraiment, comme papa, on a confiance en ton projet. Et voilà, il n'y a pas de raison que ça n'aboutisse pas d'une façon ou d'une autre. Tu t'en sors? Non. Allez, on Ça me saoule. Bon, on lit le début? Non. Reviens au début de la Non, j'ai lettre. pas envie. J'arrive à rien. Tu veux faire quoi? Bah, relire le début, puis je peux t'aider. En fait, j'ai plein de questions qui viennent, mais je sais pas par laquelle commencer. Ouais, d'accord. Et je pense qu'une fois que j'aurai répondu à l'une d'entre elles, ça va aller mieux. D'accord, ça va se découler. Et evit bezañ bageer a-vicher ret eo kaout sponsorien hag a zoug d'ar raktres. Ur sport mekanikal eo ar vageal ha bezañ 'm eus da kaout dafarioù nevez evit gellet enebiñ ouzh ar re all n'eo ket nemet va barregezhioù a ra an diforc'h. Hag da skouer amañ, ben, liennoù kozh am eus, hein, dreist-holl ar spi. Ar spi a zo kozh-tre hag ba ret eo e fe din cheñch al lien-se evit gellet mont buan war an avel a-dreñv hag ben ar fin ret eo e fe din cheñch tout al liennoù peogwir int kozh bezañ 'm eus ivez da cheñch an elektroniezh kaout ur c'hompas nevez hag a zo barrekoc'h, kaout ur pilote automatek gwelloc'h, kaout ur GPS HF peogwir n'em eus ket evit poent padal an holl o deus unan e-giz-se. Tout an dra-se liammet a ra memestra an diforc'h. Ar wech kentañ on bet amañ, pa oan tro eizh vloaz. Va mamm en deus skrivet ac'hanon en ur c'hamp bageal e brezhoneg, evel-just. Da vezañ barrekoc'h c'hoazh war ar yezh. Hag e fin ar staj, ben ar monitour en deus lâret din e oa tu din ba mont war-zu ar kenskrivadegoù. Hag evidon e oa an dra-se, e oa an dra un tamm burzhudus peogwir plijet e oan ba oe pell gant ar kenskrivadegoù graet 'm eus mell-droad, judo, rugby, handball, petra c'hoazh, meur a sport disheñvel. A-benn ar fin, n'am eus ket soñjet e oa tu kenskrivad a-enep ar re all war vor. Donc si Thomas est là aujourd'hui, euh, c'est parce qu'il y a quelques années, ben, il était ici au pôle comme vous. Voilà. En 420. Euh, et donc euh, avec Justin Barada comme équipier, barreur de 420. Voilà, un joli petit parcours dans l'hémisphère sud, puisqu'ils sont, ils auraient pu faire un petit podium et ils font cinquième au, championnat du monde en Australie. Voilà, donc ça c'était une belle aventure en 2017. Voilà, puisqu'on avait quatre équipages ici du pôle sélectionné à ce mondial. Et aujourd'hui, il revient, il a changé de bateau, toujours sur un petit bateau, mais un 6,50 m. Voilà, il va discuter avec les goélands au large et essayer de battre ses camarades. Il part pour la mini-transat euh, en septembre, donc ça arrive vite. Et il n'y va pas euh, pour faire une aventure, euh, parce que l'aventure c'est facile, on dit toujours, mais aller vite c'est plus compliqué. Et lui, il y va pour aller très vite et pour gagner. Ar re-se a zo liseidi hag e sport studi emaint euh, evit ben pleustriñ ar muiañ posubl euh, d'ober bageal. Euh, graet 'm eus ar memes tra me euh, waouh, euh, kuitaet 'm eus ar pol bageal euh, el lise euh, pemp bloaz zo, da'm soñj, ha kroget euh, eizh bloaz zo. Tapet 'm eus barregezhioù evit euh, al loc'hañ, evit bezañ bourzh-bourzh, evit, euh, evit renkañ mat al lienoù. Top Ouah, ça mort limite pour le 959. Evel-just, va fall ime a zo zo evit poent bezañ skipper a vicher, mais euh, ret eo soñjal ivez d'an dazont hag plijet on ivez evel-just da vageal, met plijet on ivez da da lakaat ar re all da vageal ha da muioc'h eget an dra-se da lakaat ar re all da vezañ barrek da vageal peogwir euh, n'eo ket ar memes tra quoi. La maison Gago, c'est ça Ouais. D'accord. Ah, du pont, on va en direction du pont. On est là en bâbord, on envoie la contre-gîte, clac, on se retrouve face au vent comme un con, et du coup on attend que ça tourne, ça tourne, ça tourne, ça tourne, tu vois. Ouais. Et du coup, toute cette période-là, en fait, t'as pas d'accroche, vos voiles sont mal réglées, vous n'êtes pas dans l'eau, en fait, y a rien qui est bon pour aller vite. Setu vraiment on est allé da gant euh, un DEGEPS, euh, un diplôme d'état de la jeunesse et du sport. Allez, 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 allez. An diplom-se a servijo din da da grodoniñ ha da ober war-dro tout ar sportoù war vor quoi, war al live uhel quoi. Allez, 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 allez Laouen on da wel ac'hanout. Abaoe 'm eus klevet diwar-da-benn. Abaoe pell. Bon, ben, digemer mat amañ e ti, e ti Askorn. Ti Askorn hag Aked. Hag Aked ivez. Hag soñj a ra din ma vefe tu dit kinnig da raktres deomp ha d'ar skipailh hag a zo amañ tro-dro din e vefe dispar. Aze e vez krouet tout, tout ar... Amañ e vez ijinet ha krouet implantennoù evit ar surjianed, evit ar lez, ar penn-daoulin, ar skoaz, forzh pelec'h, pe ostilhoù evito da lakaat an imboudoù e plas e-barzh korf an dud. Toutes les questions que vous pouvez poser à un navigateur, je ne sais pas si vous en avez rencontré souvent, mais là, vous en avez un devant vous. Vous pouvez poser toutes les questions que vous voulez. Un jeune navigateur. Un jeune qui n'a pas encore toutes les réponses. J'ai pas mis de qualificatif. Hein. Essayer de monter un projet euh, aussi à 23 ans, bah, c'est pas, pas évident. Moi, je me voyais pas euh, à 23 ans créer ma société, en fait, euh, aller démarcher des, des sponsors. Et même, c'est pas forcément dans mon ADN familial, en fait. Je suis pas tellement. Enfin, c'est assez compliqué. Moi, je sais que c'est quelque chose qui est, qui, qui est compliqué pour moi. Euh, d'aller démarcher des gens, d'aller d'aller demander euh, des sponsors. Mais en plus, c'est encore plus délicat. Skiant-prenañ n'en eus ket, mes war gresk ez a arc'hantiñ Mini-Transat Thomas. En englevet eo gant ar rouedad skolioù brezhonek Diwan evit ober brud dezhañ. Kement-mañ En eskemm d'ur c'houlzad arc'hantiñ a-stroll, eus un tu, hag eus un tu all da vesenerezh embregerezhioù a glasko e-unan. Aze eo ar gevredigezh kreñv evidon peogwir desket 'm eus brezhoneg er skolioù Diwan p'on bet bihan. Chomet on atav tost memestra eus ar yezh. Hag aze e oa ba ivez d'un doare hiniennel al lakaat va fri 'barzh ar brezhoneg hag an dra-se zo dreist evidon. Met ivez evit embann ba justement ar brezhoneg-se Ba, da skouer war ar ponton aze pe, pe war ar rouedoù sokial pe on fier da vezañ brezhonegerien, da ganañ da ganañ d'ar VHF hag evel-just da lakaat liv Diwan ha da, ha da embann an dra-se, al liv-se e-pad ar redadeg, e-pad ar mini transat. Birviñ Thomas. Mar demañ en Drinded ez eo evit ur redadenn en deus prientet mat. Ar mini amañ. Tost memes re vo amañ eget war linenn loc'hañ ar mini transat. Ha neuze a-bouez-kenañ evidomp bezañ e-touez ar re gentañ vraiment. Allez, loc'het omp, loc'het omp Loc'het omp eus an Drinded Edomp war-zu Enez-Sun bremañ. Ur loc'h mat-kenañ evidomp, n'hon eus ket kemeret a riskl, setu tout zo mat. Rust eo an amzer. Sañset eo an avel c'hwezhañ 30 skoulm a varradoù, 'benn ar fin e chom da pemp skoulm ha 30 e-pad hir amzer. Diwar gant kevezer war al linenn loc'h, hanter-kant skiper o deus dilezet. Torret o deus un dra bennak, glajet int bet, pe ne oant ket prest a-walc'h. Ar brezel eo c'hoazh Verne dans Sellit. N'eo ket aes. Evidon kennebeut n'eo ket aes. Hein, gleb, un tamm yen. Hag an noz zo erru. Klañv-mor eo Thomas, mes goude an nozvezh kentañ emañ atav e penn. Gant frankiz emañ e tiskenn war-eeun betek La Rochelle, karget e spi nevez gant avel a-du. Kentañ, ni, me ha Frankiz, aze, gant ar spi bras. Wouh Setu ha Bruno, hop, er skeudenn, eilvet da'm soñj. E penn emañ Thomas atav pa erru tost da Roc'hell, ha klañv atav. 30 eurvezh zo n'eo ket deuet a-benn da ziskenn tamm boued ebet evit gwir. Cheñch a ra a ouel a-raok, ha skuizh-marv e chom gourvezet dek munut e penn e vag. Kostez pont an Enez-Re eo adtapet Thomas gant Maxioù. En nozvezh ziwezhañ, en avel dreverz, un aer ma c'hell ur maxi lakaat muioc'h a lien eget ur pogo tri, e tremen er c'hevezer kre e-biou da Thomas. Soñjez-moi gounit ar redadeg-se, mais bon, e ket fall, hein, eilvet. Allez, tudou, pa oui, gant ar velotenn, mar plij Waouh, trugarez Me zo labourat amañ, bep sun. Allez, mar plij Ket kalz, hein, pevarzek eurvezh, ar dun da'm soñj. Evel kasour. Neuze, evezhiañ a ran ar bugale, setu er skolaj, kentoc'h diouzh noz, kentoc'h ba betek, betek nav eur noz. Hag setu a-walc'h da gounit un tammig arc'hant en em lojañ e Brest. Penaos e rez evit kousk e-pad ar kenskrivadegoù? E-pad ar redadegoù en Iran? Ben, ne kouskan ket kalz dija. Peogwir ba ar pal a zo bezañ atav war ar vag evit evit lakaat ar vag da vont ar buanañ posubl. Met pa 'm eus Mariout evit kousk, bezañ 'm eus ur sturer automatek, ur pilot automatek ma ma peus c'hoant. Bep devezh e kouskez pe bep dek eurvezh pe bep 20 eurvezh. Pa kouskan e klaskan lakaat 20 munutenn d'ar muiañ, 20 munutenn kousk d'ar muiañ. Peogwir en 20 munutenn n'em eus ket amzer da gaout ur gwallzarvoud bennak quoi. Mais daoust hag-eñ eo dañjerus nompas kousk e-pad ar redadeg, ar redadegoù? Dañjerus, gellout a ra bezañ dañjerus dija peogwir er fin eus ar redadeg a-wechoù e laosked un tammig ar gwaz da vont maez ha ma 'peus ket kousket ez eus tu ben mont war an aod quoi. A-wechoù ma ma vezer ken skuizh e c'heller kaout e c'heller gwelet kaout gwelet traoù n'int ket gwir. Da skouer, anaout a ran unan bennak, ur mignon din hag en deus gwelet Thomas Pesquet gant e fuzenn o errujout dirak, dirak ar vag quoi. Ba noz vat neuze. Hein? Hein? Ha ne du ket eveldon hein, bep 20 munutenn. Hein. Non. Kenavo. Ah ouais, heuliet gant, gant ur vag Gant, non, gant minibus ar skolaj. Arrête, non, Charles, c'est sûr. C'est super sympa. Da'm soñj, un va-unan war ar, war ar mor, e vo e sordin soñjal e tout ar re a zo o sikour ar c'hamon war ar raktres hag gwelout a rin met da'm soñj e roio un nerzh forzh pegement din e-pad ar redadeg. Dreist-holl e-pad ar mareoù diaes. C'hoant 'moa lavar eo bet fromus-tre peogwir ben peogwir pep tra a ya mat war-raok hag prest on-me da da vont bremañ trugarez deoc'h war-zu ar mini-transat ha da ha da relañs ar brezhoneg evel-just. Setu. Trugarez deoc'h. Bara, bara, frouezhioù. Moi, je l'ai pris au vrai, au complet. Ah. Ça pour avoir... Je suis un peu un mec. Et ça, du coup, je avec ça. Ah ouais? Ouais, c'est trop bon. Ah, c'est Je vais en prendre plus, moi. Eno 'maomp a-benn ar fin. Dek dervezh zo emañ Thomas ar Sapr. Peurbrest eo frankiz. Salut Denise. Ya, deus e-barzh? Ah ben ya, laouen, Ouais, laouen. ouais. Bon. Setu, penaos e an traoù ganit? Bah, bah ouais, mon a ra mat, prest, prest on, prest on, met siwazh en, al loc'h a zo bet ket nullet, mais a zo bet pellaet. Ah, setu. Abalamour d'ar graventenn hag a zo bras a-walc'h memestra. da beg, beg ar Penn-ar-Bed. War an tu mat po un tamm mur a amzer evit prientiñ tout an traoù. Ya, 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 un tammig ar reuz eo c'hoazh ar vag. Ya, gwelet a ran. Ya. Penaos en em santez neuze? Sartijenn ennout. Ya, hag un tammig iskis eo, n'on ket re ankeniet. Ba mat-tre, gwell a se. Ouais, ket ma eo mat, mais bon, evit poent n'on ket ankeniet. Marteze e vin, marteze e vin an devezh. Ma n'eus ket da vezañ ankeniet, hein. Ya, ya. Gouest on da, da vezañ e-touez ar re gentañ pe an hini gentañ, hag an dra-se zo ar pal a-benn ar fin. Memes ma, ma c'hwitan siwazh un, un taol meteo pe ma torr un dra bennak, ba e-giz-se e vo, ha marteze e echuin d'un ugentvet plas hag ha ne oa ket va pal, mais e-giz-se e vo. Mais sur on, on gouest da vezañ e-touez ar re gentañ pe an hini gentañ, hag an dra-se 'm eus c'hoant hag an dra-se 'm eus c'hoant ba lakaat e pleustr. C'est Thomas qui part en deuxième. En deuxième. Ça. C'est justement comme ça que c'est un projet gagnant. Il est où Jean-Luc? Il est pas là? T'es prêt toi? Ça va partir. Allez. Toujours les pieds devant. Hein. Attendez, doucement. C'est bon. Bon départ, bon départ et bon vent à tous. Lore brav eo Thomas evit an tennad kentañ ar SAP, Santa Cruz de la Palma e Kanariez. Strollet e chom ar flod bigi betek Galicia. Da c'houde e tiskenn buan ar strollad e penn, Thomas ennañ, etrezek ar su a-hed aochoù Portugal. War glask an Elizeoù, na gavont ket. Keit ma 'z a ar strollad a-heul war-eeun betek Kanariez hag e tenn hemañ gounid abretoc'h eus an Elizeoù-mañ. Eus 100 000 'meus war ar re gentañ donc aze foutu eo quoi, foutu eo hag foutu eo evit an tennad kentañ dija hag ha marteze evit tout an transat quoi. 100 000 ben tost c'hwezek eurvezh quoi, pe muioc'h. Thomas a rank adtapout fichañs ennañ ha mont da gaout strollad ar reter buan ha ma c'hell. Er redadenn e-barzh ar redadeg eo e strollad ar c'hornôg. Un tizh mat-kenañ am eus, un tizh mat-kenañ hag an dra-se zo dreist. Setu 20 neud, 20 skoulm bennak ganeomp. Ar spi bras hag ar mor bras. Ha hag an enebourien just a-dreñv. Eo kreñv. Da zetekvet ec'h echu Thomas an tennad kentañ-mañ goude dek dervezh hanter war vor. Goude un 12 dervezh diskuizh e lor ar flodañ kuit etrezek ar Gwadeloup. Setu ar Mini Transat 2023 tennad daou a zo aet kuit! Yes! Un doare mat, c'hoazh! Tost bah, e penn ar redadeg emaomp-ni gant frankiz. An dra-se zo mat-kenañ. Mais bon, pemzek deiz a chom. Ul loc'h brav oa. Mes war glask muioc'h avel kredapl e pella Thomas e-unan diwar an hent eeun d'ar reter. Hag en e gaout a ra da ziwezhañ er renkadur d'an navet plas hag hanter-kant. Ar re a zo bet dindan ar menez o deus bet avel ha me justement em eus meur a hent hep avel. Ouais, déjà 5000 d'aller war an gentañ pe muioc'h c'hoazh. Bon, hir e vo ar redadeg mais bon, n'eo ket cool quoi. Selaou an sonerezh. Tomaz a c'hoari tro el hierro tostañ ma c'hell, e strategiezh talvoudus. Oh, graet hon eus taolioù mat, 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 mat kenañ! Graet hon eus taolioù mat! Yes! Adpaket da'm soñj an ugentvet kentañ, quoi, met digredus eo! Nemet taolioù mat, met digredus eo! Ah ouais, ar smile am eus, ar smile am eus! En em gaout a ra da drede ha goude da eil er renkadur. D'an eil dervezh ec'h en em strew ar flodad. C'hoant ganto holl da dennañ gounid eus an alizeoù buanañ ma c'hellont. Ur strollad morerien eus an Oriant a ya eeun d'ar Su, kichen Afrika. Re all ya d'an Nord, re all a joaz an hent eeun. Met goude bezañ pennet d'an Norzh da vont e-biou d'an divaskadenn e c'henengar Thomas e Bavel. Hag e kouezh er renkadur adarre, 40vet. Allez, poent lakaat ar spi, an alizeoù a zo erruet. E-touez ar re vuanañ emañ Thomas, da 11 skoulm, 12 skoulm. Sturiañ a ra e vini resis-kenañ ha dibaseal e gevezerien an eil war-lerc'h egile. Seizh vet on, seizh vet, ne oan ket pegement e penn kentañ. Ah! Hag o tapout miloù c'hoazh war ar c'hoazh, c'hoazh, atav, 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 o tapout miloù war ar gêr, atav! Chom a ra hanter eus ar redadeg. Bon, alors pas kentañ marteze vo ket. Ah, toi. Ah, putain. Allez, allez, allez! Ar vag Diwan PLS a zo pevare! Pevare! Ni a zo, ni zo amañ, ha Léo a zo amañ. Eh! Eh! Wouhou! Ar podium a zo dirak, c'hoazh, ar podium a zo dirak! Allez! Ilin ouzh ilin emañ Thomas oc'h en em gannañ evit trede derez ar podium gant Hugues de Prémar ha Léo Botorel, int-i war bep a vaksi. An derc'hent d'en em gaout e krefa an avel. Ah, ouah. Pegen diaes eo, pegen diaes eo ha n'eo pas ar begoù-ront ne ran ket ar pouez, ne ran ket ar pouez gant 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 an avel e-giz-se quoi, ne ran ket ar pouez tamm ebet. Voilà. Ober a ra aon un tammig bezañ e-barzh quoi. Echu eil tennad ar Mini Transat evit Thomas d'ar pempvet plas. Er renkadur hollek, sammad an daou dennad emañ da bempvet ivez. Tu sais, je croise Catherine devant toi. En ur filmañ Thomas em eus bevet fromoù e-leizh. En amzer da zont e hetan dezhañ merdeiñ gant kement a c'hoant atav. Benn ar fin, kemer a ran kement a plijadur war ar mor-don pe oc'h ober bageal tro-dro tri, tri vouenn. Hag me gouzout a ran ne ra ket aon din da vezañ va-unan war vor pell. Gouzout a ran nemet me n'em bije ket c'hoant d'ober an dra-se ma ne vije ket ur redadeg. Peogwir ar pezh ar plijin a zo ar redadeg ha ket ha ket ar fed bezañ evel evel kalzik a dud benn ar fin. Met lod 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 a gar bezañ o-unan war ar vor evit bezañ war vor nemetken. Ar pezh a plij din-me a zo bezañ war vor a-enep enebourien. Hag an dra-se a cheñch kalzik evidon. Ha setu setu perak ne ran forzh peseurt stumm bageal. C'hoant 'm eus nemet ba kaout ur vag, kaout un hent ha kaout enebourien.